¿Quién tiene hambre? ¡Wow! ¿Sí viste eso, Catboy? ¡Ah, sí! ¡Genial! ¡Qué genial video! ¡Oh! ¡Es un tiburón! ¡Ay, no! ¡Ay, me mordió! Yo también lo... ¡Mira, Catboy! ¡3 millones de visitas! ¡Oh! ¡Es increíble! Debemos celebrar. ¡Sí! Preparemos algo para Cristian. Muy buena idea. ¡Vamos! ¿Será que a Cristian le gusta el pollo? Amo el pollo. Sí, él ama el pollo. Interesante. A él le gustará la sandía. Amo la sandía. Sí, él ama la sandía. Interesante. Esta cosa larga y amarilla, ¿le gustará a Cristian? Esta cosa larga y amarilla. No sé qué es, pero la amo. Ay, no sé qué es esto, pero seguro le gusta. Y este ingrediente. Y este también. Este también, pongámosle. Seguro que con este ingrediente rico. Esto será delicioso. Yeka, ¿ya estará listo? Sí, yo creo que casi está listo. ¡Un monstruo! ¡Atrás, monstruo! ¡Atrás, atrás! ¡Fuera de aquí! ¡No te hemos invitado! ¡Fuera! ¡Se está comiendo mi cubierto! ¡Ay! ¿Qué vamos a hacer? ¡Ah! ¡Hey, chicos! ¡Ay, qué es eso! Pero ¿qué es esto tan horrible? Ay, ¿qué es esto tan horrible? Qué horror. Chicos, ¿qué era eso? Cristian, es que queríamos preparar algo para celebrar contigo. Sí, es que tuviste una visita de 3 millones y lo queríamos celebrar contigo. Por eso queríamos cocinar algo. ¿En serio? ¿3 millones? Cristian, ¿puedes prepararnos algo para que celebremos? Sí, vamos a preparar helado, pero con este uniforme tan sucio no es posible cocinar. ¡Qué horror! ¡Ay! Eso se pegó. ¡Ay! Este es uno de mis delantales favoritos y ahora está estropeado. Ya no puedo ser un cocinero sin esto. Cristian, te trajimos un regalo. Esto es por las 3 millones de visitas. ¡Regalo! ¿Qué me van a dar de regalo? Amo los regalos. Ay. ¿Qué es? ¿Algo delicioso? ¿Algo rico? Ay, bueno, abrámoslo. ¡Es un delantal nuevo! ¡Wow! Con dulces y muchos colores. ¡Wow! Muchas gracias, muchachos. Y ahora es hora de hacer helado. Vamos a poner nuestra plastilina.
y hacer presión en la plastilina. Pongamos una bonita mariposa. Muchachos, disfrutemos un buen helado. ¡Ay, qué rico celebrar con un helado! ¡Ay, el helado es pura gloria! ¡Qué delicia! Disfrutemos de un buen helado, disfrutemos de todos los logros, pero sobre todo todos juntos. Amigos, acá nos vemos por acá en este canal. ¡Chao! ¡Qué rico!